Soe mer mol, ech hunn nach ni iergendeppes vu Jesus héieren, ech sinn nach ni an d'Kierch gaangen. Erklär mol eng Kéier, wéi kann ech, ech soe elo, ok, däi Gott kléngt cool, ech wëll e Stempel kréien, wat muss ech elo maachen? Ech mengen, dat Eescht ass bieden. Ok. Ech mengen, well fir helleg ze sinn, muss een jo Jesus akzeptéieren, da kréie mer den Hellege Geescht. Ab deem Moment fänkt de Prozess un. Ech mengen, et ass wierklech wichteg, och well Gott huet eis säi Wuert ginn, datt mir hie kenneléieren an datt mer och wëssen, wat him gefält. Gefält. Gefält, jo. An dofir muss een och d'Bibel liesen an Enfin, duerch de Prozess vun d'Bibel liesen, dann kann den Hellege Geescht och den, enfin hie weist eis eis op, wat mer mussen änneren an eise Liewen. Okay.